Заңсыз, апа. Қандай бейрап бұларды мен детдомға. Алпысты алқымдаған шағында қызынан айрылып, құса болған Гүлнора Нәбиева қос немересі үшін жатқа айналды. Кеше өлді, әлі 40 болған жоқ, ауларыңнан ашық, ауттарын боқсырып атыр. Қай уақытқа дейін мерзім берілді? Құжаттарын реттеп болғанша осы оқу жылының аяғына дейін. 31-ден кейін де мен ақ заман болам екен. Соғатсыншы. Оттамасын. Әжеммен бірге тұрғым келеді. Әжемізді жақсы көреміз. Мектепке құжатсыз қалай қабылданды қыздар сұрақ. Үлкен қыздың әкесі кім? Сізге белгілі ме? Жоқ. Мен түсінбей отырмын, қалай Сослов матери әкесін жаздырып қояды? Ол әжесі қазірге қарабатыр, бірақ заң түрінде емес. Оның есеп шотында 4 миллион теңге жатуы керек. Иә, көші-қон заңы бойынша осылай. Апа, 4 миллионыңыз бар ма? Жоқ. Ай, мен салып беремін сол 4 миллион. Сәрсенбі күні, КТК-да.